Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Selaina Nurbaini, NPM 18 dari S1 Ilmu Keperawatan Universitas Muhammadiyah Magelang. Di sini saya akan mempraktekkan bagaimana cara melakukan teknik nafas dalam dan batuk efektif. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum Bapak. Apakah benar ini dengan Bapak Arun? Perkenalkan, saya perawat Selaina bertugas pada pagi hari ini. Di sini saya akan memberikan cara bagaimana melakukan nafas dalam dan batuk efektif di Bapak agar meningkatkan volume paru dan membersihkan saluran nafas Bapak nanti. Nanti Bapak hanya mengikuti instruksi dari saya. Pemeriksaannya sekitar 4-5 menit ya Bapak. Apakah Bapak bersedia? Ya, sedia. Silakan Bapak bisa duduk. Tangan satu di dada sebelah sini dan tangan yang sebelah sini di sebelah sini. Silakan. Baik, saya mulai, nanti ikuti instruksi dari saya. Tarik nafas melalui hidung, lalu keluarkan melalui mulut dan ditahan di perut oleh Bapak. Saya mulai lagi. Tarik nafas, tahan, keluarkan. Tarik nafas, tahan, keluarkan. Tarik nafas, tahan, keluarkan. Jadi ini adalah salah satu contoh teknik nafas dalam di Bapak. Selanjutnya teknik batuk efektif. Bapak ikuti instruksi dari saya ya Bapak. Tarik nafas, tahan, batukkan. Sekali lagi ya Bapak, tarik nafas, tahan, batukkan. Jadi ini adalah salah satu contoh batuk efektif ya Bapak. Bapak nanti bisa mempraktekkan mandiri ya Bapak. Apakah ada yang ditanyakan? Sudah, terima kasih. Baik Bapak. Sebelum saya berpamitan, saya akan mendoakan terlebih dahulu ya Bapak, nanti Bapak mengamin. Ya. Saya mulai. Allahumma rabbana nasi abdil baksa isfi entasafi la shifa'a ila shifa'uka la yuhadiru saqoma. Amin alhamdulillah Bapak. Saya pamit terlebih dahulu